Borok sao, bo chuwak nungo, bo nungo hinwi sao, bihikno bo chuwak nungo hinwi sao, borok abo jotono tatal, borok kun dino bo chuwak nungya, bini operation khaima bosor kaisa se pungya kho, bo kun dino bono bisas thangmaya chwng chuwak nungo, bo mwkhwi chakhwi se chaya kirijagwi bo bini operation bari wan hinwi bo angul phojonto se mwkhwi jatiyo no bwla kha, bo bo khwi bwla hinwi chariya, bo kun dino chuwak nungmaya, abono chwng bisas khaimaya, tatal, atikhe tatal tangwi tatalno atikhe sana nango. Sal kisa swkang Hira Debbarma acid chawi thwio eba bwsai bai satok pitok khlaijagwi acid charwi bwtharjago. Obo hai kok silchamung kasamani Hira Debbarma o haino yakarwi thangkha, phiyaba bini thwimungno twi tabuk kok silchalaimani kasamung thaiya kon. Bini thwimano twi haino hai kwtal khe mangpili khasai phaimani nukjakha. Sidai PS bai khopjak Warrantip kami amchaini Hira Debbarma 2016 bisio Khowai Ampurani Chandra Kumar kamio tongnai Tinkal Debbarma bai kaijagwi nukhung khamani, phiyaba nukhung khamani yagulo jora thwgwino bwsai chuwak nungwi phaiwi bu tok khlaio, abo bai nok nukhungo kisa kereng kaiya. Sal kolok bwsai bai satok pitok khlaijakmani yagulo jorao buwang phani nogo bo thangwi paikha, phiyaba nok nukhung khamani bai bwsaino maya nangwi haino hai kiphilwi phaijao. O satokjakmani pitokjakmano twiwi paithago somyani ari laiwi acid chawi thwikha hwnwi saimanmani Hira Debbarmani koktwmao. Hira Debbarma thwimano twiwi kwbangma koktwma, kwbangma kok kasai phaimani. O kok kasamani rwksawino tabukbo nok nukhungo kak koka kaklaiya khun. Tabuk bwrwini nukhungni phasing twi je satoknai bwsaino kwrakni slai kwrak majanani bagwi sanlaijak tei chaitoklaijak. Daktino kok silchajak bwsaino kwrakni slai kwrak maja rwjaknai hwnwi salai tonglaikha nok nukhungni borok. Tini bo haino Kalyanpur thanao thanglaiwi malailaikha bwrwi nok nukhungni borok. Bwrwi nok nukhungni phasing twi joto bebak postmortem ni report manmani yagulo satoknai bwsai tei je kok tatal sawi kok silchanai borokno jotono kwrak majra rwjaknai hwnwi kokthumni bwskango sawi khwna rwkha thwinai Hira Debbarmani bupha tei nok nukhungni bororok. O ani bwsajwk thwimani belai dukhu bisingno ang tabuk chaya mai, tabuk twi nwngya, ahai tongo. Ani sori kok sana phan se bol kwrwi kha. Hwnkhe tobo ani bwsajwk Hira thwimani para borok rok jotono sai manano, bwswk borok kaham. Hwnkhe ang nok phangkai hinano haiya. Hwnkhe ani bwsajwk to operation khaijak, bo to chuwak nungnani. Je miya kok sitra pirmani, abo belai chaya. Bo to chuwak nungnai ya. Ang nogo bo nungya. Je phaimani waisa bo nungya, agi bo nungya. Hwnkhe operation khaijak khai to nungya nungya. Hwnkhe aro to bo chuwak kephek phegwi nungwi. Bo aro bo bithi chai tongnani to kok ya. Ola bwi. Ola bwi walai buliya twtwi to bithi chai tongnani kok ya bile. Hwnkhe abono bini bagwi kok sitra pirmani miya jotono tatal. Abo belai chaya kwlaio. Hwnkhe abo tak je bini bagwi kok sitra pirwi je tongnai rok, borok tak postmortem khaimani report mankha kai tak borokni bagwi majra kotorma majak manano. Abo chwng chesta nahar tongo aboni bagwino. Hwnkhe tak miyabo chamai twisa ulta samani ang hai soito saya. Je chamai nwng nukhe Ampurani hin phainani abo kunu sombab da hanya bujak la. Tak chamai khe sao. Kaham kwrwngno phaiwi hin phaikha. Hinbwi aro tongphuru borti khairikha. Borti khairiwino bongni kisaino rohorkha. Salaiwino hin sao. Abo abono kun tatal, abo bisasni kok ya. Ang hai soito saya, chamai khai. Aro o bujak, akojak, abo prothomni kok, semani kok ta. A last khilai tongwi rikha, bong nok buya, buini dokhong se baharjak. A ba buini dokhong baharjak ni se, ba khalai o nyapara bamlaiwi gari boksai twi phaiwi, oro boksawi Rotonpuro borti khaiwi. Aro o twrwk twrwk bwchariwi, Tilabari khai phaiwi, chwng kung saimaya chwng khe nok phaijak, hwnkhe ko hanya tisa himri mankha kai, twrwk twrwk twi phaiya hwnwi kai phaima ta. Aro o Tilabarini bwkrajwk bwkrasongbo ekdom saima rwkya, tamo khai bo horo gari twi twlangthar thangkha. Hwnkhe twlang thangmani yagulo chwng tukutang khailiya, ang to joto bichar korijak no. Abo o sakno sai kok pai. Wai re wai omta hai khe walai suklai wngni bwkhaktwi kaklai bo, kaklai kha, hoito ba nongni chwraini bwkha je norok bujimani bwkhaktwi taisa rohor phika chwla nok hai se bwle. Amtwi ta. Kumote. bongni akolno sari de mano. Amtwi hinwi ta. Onek naikha, thango phaio, bole toklaio, amtwi mang barong bar, barong bar. Wngkha bo bo phainani muchung ya karon tamo wngkha, bongni bayap tongo. A Ampora o je Amporani parani borok rok bini bagwi joto bayap kaham. A maya no bo tan maya. Amtwi kok bo samani. Wngkha bwsaino bo motamuti maya tongo. A maya jale bo amtwi buja tokjak hai phano tong takhuk mate da dinlai phwrwngwi mano. Dinlai mano hwn tongmani yagulo nai go ta khai. Ani bwsajwkno ahai ahai chuwak nwngwi eko tak bwthar sikha ta. Bwtharma karon tamo wngkha bo acid nwngwi thwi hwn sao. Bo sak sak le acid nwngwi ano tuisa basi ridi, abo hinani abo kunu porosno no kwlaiya. Bo abo acid kai abo thopsa bo sak sak nwngya. Bui las khaijak, abo nukha bokhol baithangno GB o yagra phaijani khangar. Kwchak, abo acid nangwi da wngkha, abo le sai manya. Abo acid nangmani kok ya. Abo hwnkhe bokhorok bo kinar phatijak. Hwnkhe tei yak bo robonjak. Hwnkhe buya karon abo tang amtwi khe acid nangna damtwi. Rikhe. Janok khe. Thana rok khe janok rikhe, janok makha. Tabswk jora tei ro romjakha bwsai. Takswk jora tei bwsai rok romjak kho khobor. Romjak kho. Khobor kunu maya kho takswk jora tei. Ro romjak romjak kho. Ro romjak romjak ya, abo sai maya kho takswk jora tei khai. O bwsaini mung tamo? O bwsaini mung khai Sembol Debbarma. Sembol Debbarma. Bihikni mung khe o Bihikni mung khai Hira Debbarma. Hira Debbarma. O kamini mung khe? O kamini mung khai Kokborok bai khe hino Pharapang, Bangla bai hino khai Nolchabari. Nolchabari. Bwsaini PS boro? Bwsaini PS khai to Khowai thana rina ta. Hwnkhe tabuk Hirani khai? Hirani khai Sidai Mohanpur. Sidai Mohan. Hwnkhe post office khai Sonaram. Ano ani bipod ni kok apor wngkha birmani kok no swngmani bagwi. Swngmani bagwi ang bongni miyani phirokmung no rina bagwi ang ma phaikha, bongni jotono tatal mamang miya je borok media o samani ang nugwi ang phirokna ma phaikha media o. Borok sao, bo chuwak nwngo, bo nwngo hinwi sao, bihikno bo chuwak nwngo hinwi sao, borok abo jotono tatal, borok kun dino bo chuwak nwngya, bini operation khaima bosor kaisa se pungya kho, bo kun dino bono bisas thangmaya chwng chuwak nwngo, bo mwkhwi chakhwi se chaya kirijagwi bo bini operation bari wan hinwi bo angul phojonto se mwkhwi jatiyo no bwla kha, bo bo khwi bwla hinwi chariya, bo kun dino chuwak nwngmaya, abono chwng bisas khaimaya, tatal, ati khe tatal tangwi tatal no ati khe sana nang. Hwnkhe aboni bagwi bono, bo to kuni dino saichung saichung bo acid chaya. Bono juri bole acid charikha, buma se bui tokma se togwi bono sasti rima se riwi. Agini simi torture khai tongo, takhai bono acid charinani borok ayang ayang lama maya bwtharnani. Aboni bagwi borok takhai acid bukhugo lokha, buma se bui tokma se togwi borok. Jotono bwcham bwcham phuikung rok, lathani mari mang bokhorok rok jotono phulijak robonjak mama. Acid chama da kuni dino phikungni mari wng, acid chama da phikungo mari nokhor, bwsako mari nokhor ba bokhorok robon, bwsak rok robon baina nang bini jotono yaktwk rok talka rok. Abo chwng jotono borok tatal mangse o kok borok sao, chuwak nwngo rok hinwi sao, twisa bwkrajwk bo sao, iko chwngno dagaro nok bising habriya, bwkrajwk bo nok bising habwi thaya chok chok, ati khe tatal no sa jotono. Bono dagaro rok, dagarma kebo kwrwi bono. Aswk bwsa thwijagwi tongo, bono khaina kai buini jaga hwnkhe bo a jaga o hor se ma rigwlak khamu. Borok bwkrajwk song jotono bono agini simi poribar rok borok bono sasti rima se riwi torture khaisukha bono. Tobo bo soijo kai tongo. Hade hamno, hade hamno hwnwi ang bo buma bupha wngwi malaikha, takhuk bukhuk malaikha hinwi thangmani. Bo oro buma buphano takhuk bukhukno khibi bwsai masano thangmani. Bwsai bo amswk bahai maya kwrwi wngba. Aswk khai sasti rina nangba, jotono ati khai bongni poribarni borok. Chwlani saka o majra da rwkha thana o thangwi? Majra khai riya kho. Bono tabuk rinani thangwi tongo, chwng rinai tangwi riya tongnai ba bono. Tabuk bono postmortem mangma pore khai bono majra kotor rinai chwng, majra kwrak rinai bono. O kamini mung khai? O kamini para khai Nolchabari. Ni mung khai? Ani mung khai Kobita, ang bini botoijwk o.